Was bardzo serdecznie, tu Ewa z kanału Kreacje Dekoracje. Zapraszam Was do obejrzenia filmu o tematyce DIY Zrób to sam. Dzisiaj uwaga zostanie skupiona na tych 3 dekoracjach, które znajdują się tuż za mną. Zrobiłam je w 3 opcjach, w 3 wersjach. Pierwsza to jest typowo dla chłopczyka, na przykład z okazji narodzin, ale sprawdzi się również na przykład na baby shower. Druga propozycja jest typowo dla dziewczynki. Ja wykonałam ją dla córeczki. Natomiast trzecia doskonale odnajdzie się z okazji nadchodzących walentynek. Oczywiście napis Love możemy zastąpić tutaj imieniem naszej ukochanej bądź ukochanego. Jeśli jesteście ciekawi, jak ja to wykonałam i z jakich materiałów, to zapraszam Was do dalszej części filmu. Jako bazę do mojej dekoracji użyłam ramki z IKEA o wymiarach 40×50, kwiaty sztuczne. Ja zakupiłam na AliExpress, to są takie gotowe maty kwiatowe, koszt około 50 zł razem z przesyłką. Mamy do wyboru bardzo dużo kolorów, kompozycji. Ja wybrałam akurat taką błękitną i czerwoną. Ale oczywiście, jeśli lubimy takie czynności manualne, to możemy pokusić się o zakup główek kwiatowych. I ja tu akurat mam róże piankowe. Napisy ja swoje zamówiłam z Allegro. One przychodzą do nas w takim stanie surowym, w kolorze naturalnego drewna, natomiast ja je pomalowałam na biało. Oczywiście możemy sobie zostawić w takim naturalnym odcieniu. Za taki napis jeden cena około 25 zł. Do przymocowania siatki kwiatowej użyłam takich specjalnych opasek uciskowych. Użyłam lampek z Pepco za 6 zł. Do tej wersji z różyczkami piankowymi użyłam kasetonu piankowego za 2 zł. A do wersji dla chłopczyka misie udekorowane kokardkami. Dobrze, także zabieramy się do pracy. Ja tutaj całą tą moją ramkę zaczynam rozbierać. Zostawiamy tylko plecy. W tej tylnej części ramki robię 4 otwory do umocowania siatki kwiatowej. Idzie mi to trochę opornie, bo zamiast do zrobienia otworów użyć wiertarki, użyłam wkrętarki, no ale jednak jak widać zadziałało. Taka siatka kwiatowa ma wymiary 40×60. Ramka jest trochę krótsza, także będę skracała kwiaty o około 10 cm.
Na koniec umieszczam lampki. Żeby wyglądało to dosyć estetycznie, to staram się je chować między kwiatami. A tu już się tak prezentuje efekt końcowy. Przepięknie wygląda przy zgaszonym świetle. Daje niesamowity nastrój w pokoju, na przykład właśnie u małego dziecka. Także każdemu polecam wykonanie sobie takiej pięknej ozdoby do mieszkania. Jeśli nie chcesz przegapić następnych filmów z moimi pomysłami, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał. A tymczasem do zobaczenia, widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!